Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi faʻahou, teie poʻipoʻi haumārū maitaʻi mau, tā te Atua i hōroʻa mai te hora nō tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe faʻahou tātou ʻia fānaʻo i te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu e tōna mau tāvini i teie nei taime. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei teie nei faʻanahoraʻa mai te mau motu mai. Raro Mataʻi ānei, Niʻa Mataʻi, Tuhaʻa Pae ānei, Tuamotu ānei, ʻaore rā te fenua ʻEnana, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana. Mai te peu tō roto ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā nā roto i tō ʻoutou nei mau fauraʻo. ʻAita e vāhi roa ʻohipa, i te vāhi tei reira ʻoutou. Māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa a te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i niʻa i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, te ʻōmuaraʻa, e i teie mahana, e upoʻo parau ʻāpī ia. Nō reira, mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60, ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, i te ʻapo mai te reira, e nehenehe atoʻa ʻōna e pāhono atu, ʻaore rā e nehenehe ʻōna e faʻahaere mai te reira mau manaʻo ia mātou nei. E mai te peu tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, Facebook ānei, YouTube ānei, pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. Pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. Nō reira, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia arataʻi te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i tā ʻoutou nei tuatāpaparaʻa, tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai i te mau manaʻo e vauvauhia atu e te mau tāvini i teie nei taime. ʻOia hoʻi te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei hepetoma, e vauvauhia atu ia i mua ia ʻoutou. Nō reira, te mau rauti, ʻo vau iho nei ʻo Adeline, e tae noa atu i tō tātou nei taeaʻe Anselme, e tō tātou ʻorometua Freddy mai Moʻorea roa mai. Nō reira, te taeaʻe Anselme, e aha te huru teie poʻipoʻi? ʻOia, maitaʻi roa tuahine Adeline, e maitaʻi te haʻamaitaʻi a te Atua, tāna tīaʻiraʻa. E nō reira, tē faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou puaʻatoʻa, te mau taʻata e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia riro ā te parau nā te Atua i tura mai i tō tātou haereʻa, e faʻaitoito ia tātou i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto i te tiʻaturiraʻa ia Ietu, ʻo tē fātata i te hoʻi mai. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻAhani ʻorometua Freddy, e aha te paraparau nō Moʻorea na? ʻAita, maitaʻi roa, tuahine Adeline, maitaʻi roa i Moʻorea nei, mea maitaʻi te mahana, mea maitaʻi atoʻa te taʻata, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, i rotopū ia tātou, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, te haʻapaʻo pitopito, e tae roa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo mai teie faʻanahoraʻa, e tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, e te parau faʻaitoito, faʻaitoito, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaitoito, hoʻi te Atua ra, e auraro i tāna parau, e maitaʻi ia tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Roa noa atu te mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Tē hinaʻaro nei rā vau e faʻatae taʻa ʻē i te tāpaʻo aroha i te mau feiā paʻari atoʻa ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa nā roto i tō tātou nei reo. ʻIa ora na ʻoutou i te aroha o te Atua i teie nei mahana. Nō reira, e hou tātou e haere atu i mua, nā tō tātou ʻorometua Freddy ia e tāhōʻē tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe tei hāmani i te raʻi e te fenua, tae roa mai mātou te taʻata nei, ʻia au i tō ʻoe huru e tō ʻoe hōhoʻa, e te reira, ʻia nehenehe ia mātou, nā roto i te mau mea atoʻa tā ʻoe i faʻataʻa nō mātou, e ʻia ora mātou i te reira, ʻia ʻitehia atu ʻoe, ʻia ʻite atu te mau taʻata tō te raʻi, tō te fenua atoʻa iā ʻoe, e Atua maitaʻi roa ʻoe, e Atua parau mau, e ʻia ʻite atoʻa atu iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia hoʻi iā Ietu Metia, tō mātou Faʻaora, ʻo tei faʻaʻite mai i te parau mau, nō niʻa iā ʻoe, nō niʻa i tā ʻoe parau, e nō niʻa i tō ʻoe ra hau. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru nō te fārereiraʻa i teie mahana, nō tā ʻoe parau, tā ʻoe vaiiho mai, e ʻo tei riro ei māʻa vārua, e pape vārua, nā mātou nō tō mātou oraraʻa. Tauturu, mātou pāʻatoʻa, rātou tē faʻaroʻo mai, mātou i te pū nei, ʻia parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nāna e haʻamāramarama, nāna e tauturu, nāna e faʻahohonu ia mātou i roto i te ʻatiraʻa atu iā ʻoe, e te ʻatiraʻa mātou te tahi, te tahi, tā mātou i ani atu nei i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou nei pure. Tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra ia tātou, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te mau tāne e te mau vahine ʻāmui tahi i te tātauro. Te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia ia te mau aʻoraʻa, les conseils, te mau aʻoraʻa i te mau vahine Teritetiano. ʻOia hoʻi, tō roto ia tātou i te ʻīrava 22, 23, 24 o te puta Efetia i te pene 5. E tē nā ʻō ra, e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. ʻO te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia o te tino ra. E teie nei, mai te ʻĒtārētia e auraro i te Metia nei, ʻia nā reira atoʻa te mau vahine i tā rātou iho mau tāne i te mau mea atoʻa nei. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei tā ʻoe e review mai i te tahi mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, i niʻa i teie nei mau aʻoraʻa i te mau vahine Teritetiano. ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru, e faʻahaʻamanaʻo vau, tā tātou tumu parau, te parau ra mau tāne, te mau vahine. Mau tāne haʻaipoipo, mau vahine haʻaipoipohia. ʻĀmui tahihia rāua toʻopiti atoʻa i mua i te tātauro. I roto i te tumu parau i hiʻohia mai inanahi nei, nō niʻa i te mau aʻoraʻa e faʻataehia i te mau vahine haʻaipoipo Teritetiano, e peʻe noa tātou te ʻīrava, tē parau mai te ʻīrava, te pene Efetia, pene 5 ʻīrava 22, e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. Teie nei, teie ia te poroʻi e faʻataehia nei, te mau tuahine, mau vahine haʻaipoipohia, Teritetiano, tā Pauro e faʻatae nei, ʻia nehenehe rātou ʻia auraro maitaʻi i tā rātou mau tāne. Nō te aha, i roto i te ʻīrava 23, e tē hōroʻa atoʻa ra Pauro i te tahi manaʻo atoʻa i reira, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, e mai te Metia atoʻa e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia. Teie nei, mai te mea ra, e piti teie mau taʻo tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te parau nō te vahine, ʻia auraro ʻōna i tāna tāne faʻaipoipo, ʻoia hoʻi ʻia auraro, ʻia fāriʻi, ʻia vaiiho ʻoia i te tāviniraʻa i tāna tāne, te manaʻo ia e roaʻa mai. E nō te aha, nō niʻa hoʻi ia te piti o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo. Nō reira, e piti teie mau taʻo tāʻu e hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, te parau nō te vahine, i te auraroraʻa i tāna tāne faʻaipoipo, e te piti o te taʻo ra, terā paʻi parau nō te upoʻo. Nō te mea, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo. Teie nei, ʻia tuatāpapa rā tātou i niʻa i te parau nō teie oraraʻa ʻutuāfare paʻi nō teie mau taʻata i tāʻati atu i te haʻaipoiporaʻa. E auraro noa hoʻi ia te vahine, e auraro noa, i te mau huru taime atoʻa, mau huru faʻanahoraʻa atoʻa, e nō te mea ʻo te tāne te upoʻo, e rave mai ia tātou i te ʻīrava atoʻa tā Petero i faʻahiti. Hōʻē ā manaʻo tā Petero i hōroʻa, mai tā Pauro. I roto ia i te Petero 1, i te pene 3, te ʻīrava 1, nā mua roa. Tē parau atoʻa ra ʻo Petero ē, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi e te mau vahine, e auraro maitaʻi i tā ʻoutou mau tāne ra. Hōʻē ā ia manaʻo, terā niʻa hoʻi te mau manaʻo ia, te mau vahine, e au rātou ʻia auraro i tā rātou mau tāne. ʻĀreʻa rā, i roto i te pāpaʻiraʻa a Petero, ʻua hōroʻa mai i roto i te ʻīrava 6. Petero 1, pene 3 i te ʻīrava 6, ʻua hōroʻa mai Petero te hōʻē hiʻoraʻa, te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare, te riro e hiʻoraʻa paʻi ia nā tātou, mai te aha paʻi ia te huru, teie vahine ʻia auraro ʻōna i tāna tāne, i roto i tō rāua oraraʻa haʻaipoipo. E tēnā, te ʻutuāfare hōroʻahia mai, te parau ia nō Tara, e ʻo Aperahama. E tiʻa maitaʻi hoʻi ʻo Petero, ʻo Pauro atoʻa ʻia aʻo mai te mau vahine i teie mahana nei, ʻia auraro rātou i tā rātou mau tāne, nō te mea te tāne te upoʻo. Hiʻo rā tātou i te oraraʻa o Aperahama. Mai te aha te huru te oraraʻa a Aperahama? E, ʻua ʻite maitaʻi tātou, ʻua faʻaarahia, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria, ʻo Aperahama, te metua ia o te faʻaroʻo. ʻUa ora ʻo Aperahama, ʻia au te faʻanahoraʻa a te Atua i te mau taime atoʻa o tōna oraraʻa, i roto i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te fā rahi ia tāna e hōroʻa. E ʻo te reira atoʻa ia te fā, tāna e faʻatere i roto i tōna ʻutuāfare. ʻŌhie atu ra ia teie metua vahine ia Tara, i te auraro i tāna tāne, e mai te peu rā, hōʻē upoʻo, ʻaita ʻōna e faʻatere maitaʻi i tōna oraraʻa, tei roto i te nane noa, i te haʻapaʻoraʻa ʻore, i te tiʻa ʻore atoʻa, E taupupū atoʻa ia te vahine, te mea mai te vahine i auraro i teie upoʻo nei ʻo tē arataʻi hape ra i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Teie nei, tē faʻahiti atoʻa ra te manaʻo tāʻu hinaʻaro e rave mai, tē faʻahiti atoʻa ra te parau nā te Atua, e te tāne paʻi te upoʻo, e haʻamanaʻo anaʻe ra tātou i te poieteraʻa, ʻua riro paʻi te vahine e ivi nō roto mai i te tāne. Teie nei, e rave vau hōʻē hiʻoraʻa. E ʻōhie ānei iā ʻoe te metua tāne, e rave paʻi hōʻē haʻamaraʻa e tūpaʻi ʻoe i niʻa i tō ʻoe rima. E fāriʻi ʻōhie ānei ʻoe i te reira faʻanahoraʻa? Hōʻē haʻamaraʻa e tūpaʻi nā ʻero, e tūpaʻi rā ʻoe i niʻa i tō ʻoe rima. Manaʻo nei vau, ʻaita paha hōʻē tāne hinaʻaro e tūpaʻi tōna rima i te mea i te ʻōfaʻi, ʻaore e tūpaʻi te haʻamaraʻa. ʻOia atoʻa ia te parau i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻeiaha te metua tāne ʻia riro atoʻa e faʻariro i tāna vahine, i roto i tāna mau rāveʻa, e tūpaʻi atu, e haʻamāuiui i tāna vahine, ʻaita paha ia vahine e nehenehe e auraro mai te reira. Nō reira, e au atoʻa ia tātou ʻia ara maitaʻi i teie faʻaararaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, tā Pauro e hōroʻa mai ra, ʻia auraro te hōʻē metua vahine i te upoʻo o tāna tāne e faʻatere i tō rāua ʻutuāfare, nō te mea ïa tei roto i te maitaʻi, e ʻōhie, e maitaʻi tō rāua haereʻa. Mai te peu ra e fifi te faʻatereraʻa o te upoʻo i roto i te ʻutuāfare, e fifi atoʻa ia te metua vahine i te haʻapaʻoraʻa, e te auraroraʻa i te reira faʻanahoraʻa. Te tahi ia mau manaʻo tōʻu nō te review mai te mau ʻohipa i tuatāpapahia mai inanahi nei. Māuruuru tō ʻoe taeaʻe. Terā rā, haere faʻahou tō tātou manaʻo i mua. Inanahi ra tē ʻite nei vau i te veʻa, e te parau ʻāpī, te parau ra, ʻua faʻaruʻe mai te hōʻē vahine, 39 matahiti tōna, i ʻō nei Tahiti noa nei hoʻi. ʻUa faʻaruʻe mai, nō te mea, ʻua taparahihia e tōna hoa tāne, e te uiraʻa, nā mua rā, ʻua ʻite tātou pauroa i ʻō nei Pōrīnetia nei, mau feiā faʻaroʻo anaʻe. Te taʻata Tahiti māʻohi, e taʻata haʻamori i te Atua. Nāhea paʻi ïa, ʻaita ānei te vahine i auraro? E parau auraro paha ïa te vahine. ʻAita ānei te tāne i tiʻa i tōna tiʻaraʻa e upoʻo? E parau tiʻa ʻōna i tōna tiʻaraʻa e upoʻo. Terā rā, e aha te fifi i vai i roto? Ānei, te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi, e aha te tumu i tupu ai taua fifi ra i te ʻutuāfare? E hui mai tāua nei te oraraʻa nō Aperahama e ʻo Tara. Te upoʻo i faʻatere i te ʻutuāfare, ʻo Aperahama. Tōna ʻatiraʻa tei roto ïa i te Atua. E ʻite tātou, mai te taime ʻoia e piʻihia ai, haere mai i rāpae i ʻUra i Tarataio, nō te haere i Tanaana te fenua e fafauhia, ʻo te tiʻaturiraʻa o Aperahama ʻua haʻamauhia e te Atua. E ʻua tiʻaturi atoʻa ïa vau ē, tāna arataʻiraʻa, tāna faʻanahoraʻa, i roto i tōna ʻutuāfare, ʻua haʻamauhia te fā i niʻa iho iā Ietu, i niʻa iho i te Atua, parau a te Atua. Nō tātou tō teie mahana nei, teie nei, ʻia hiʻo nei, i roto i te parau tā ʻoe e faʻaʻite mai nei, ʻua faʻaroʻo ʻoe inanahi nei. E aha te fā i arataʻihia i roto i teie ʻutuāfare i tō rāua, i tupu ai teie ʻati, e ʻua tae roa te haʻapohe roa i tōna hoa vahine? ʻAita ānei ʻōna i here i tāna vahine, ʻaita ānei ʻōna e, e aha te huru o tō rāua oraraʻa? Te fā o te arataʻi i tō rāua oraraʻa, tē faʻahiti atoʻa ra te ʻorometua mea Hiro i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Terā oraraʻa ʻutuāfare, tei roto i te ʻava, e vārua taʻa ʻē ïa te reira e arataʻi ra tō te reira ʻutuāfare. ʻĀreʻa rā te Vārua o te Atua, eʻita ʻoia e arataʻi iā ʻoe i roto i te ʻava, i roto i te haʻapaʻoraʻa ʻore, i roto i te mau tiʻaraʻa taiʻata, e fofou atoʻa, tā Pauro atoʻa i faʻahiti i roto i te puta ʻEfetia. Te hopeʻaraʻa o te reira ra, terā ïa ʻohipa i tupu iāna i roto i te hepetoma nei, teie nei, ʻeiaha tātou e māere roa, e te piʻiraʻa ïa nō tātou i teie mahana nei, te piʻi ra Pauro, e hoʻi anaʻe i roto i te Metia, nāna e hōroʻa mai tāna fā, e ʻia auraro anaʻe te upoʻo, te ʻutuāfare, te fā tā te Atua e hōroʻa mai, ʻaita vau e parau nei ē, eʻita te fifi e tae mai, eʻita rā e rahi, eʻita rā e ʻūʻana e tae roa atu i te huru faito nei. Māuruuru te taeaʻe. Hoa here mā, tē haʻapāpū mai nei, ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa i tupu mau i tō rāua ʻutuāfare, e aha mau te fifi, terā rā, tē haʻapāpū mai nei te pāpaʻiraʻa moʻa ē, ʻia auraro te vahine i te tāne ʻo tei riro ei upoʻo, mai te Metia atoʻa ei upoʻo nō te ʻĒtārētia. E mai te ʻĒtārētia e auraro ra i te Metia. Nō reira, haere tātou i mua, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana. ʻOia hoʻi, te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia. Te tuhaʻa mātāmua teie i teie mahana. Te piti o te tuhaʻa e ʻite mai tātou i te reira ananahi. Teie mahana, te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia. E tā tātou ʻīrava e tuatāpapa mai, tō roto noa i te ʻEfetia pene 5, ʻoia hoʻi te ʻīrava 25, 26, 27. E taiʻo atu vau i te reira. E te mau tāne rā, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, i te horoiraʻa pape, e te parau i aʻohia ra. ʻIa tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, e te ʻino ʻore. ʻO tā tātou ia ʻīrava tumu atoʻa nō teie nei hepetoma. Nō reira, ʻorometua Freddy, mea nāfea ʻĒtārētia riro ra ei vahine faʻaipoipo nā te Metia? Mea nāfea? Ok, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa. Mea nāfea tō te ʻĒtārētia riro ra ei vahine faʻaipoipo nā te Metia? Mea nāfea tō te ʻĒtārētia, ʻĒtārētia Teretetiāno riro ra ei vahine faʻaipoipo nā te Metia, e? Ora, tā tātou tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa o teie hepetoma, tē nā ʻō ra te mau tāne e te mau vahine ʻāmui tahi i te tātauro. ʻIte tātou ē, tō te Atua hāmaniraʻa mai i te tāne e te vahine, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia riro rāua ei hōʻē, ei hōʻē, e tē nā ʻō ra tā te Atua i tāʻati ra, ʻeiaha roa atu te taʻata ʻia faʻataʻa ʻē, ʻia faʻahuru ʻē i te reira. I ʻō nei, fātata paʻi ia te, i au noa i te upoʻo parau, tē hōroʻahia mai ra ia te tāviri, nō te reira hōʻēraʻa tā te Atua hinaʻaro mai ra, ʻia tupu i roto pū i te tāne e te vahine. E noaʻa mai ai te ʻoaʻoa, e te hau, e te mau maitaʻi atoʻa i roto i te ʻutuāfare, maoti rā, ʻia haere rāua toʻopiti atoʻa ra te tahi e te tahi, i te tātauro ra, ʻoia hoʻi, iā Ietu ra i te tātauro. ʻUa riro ia te tātauro ei rāveʻa, ei purōmu, ei ʻūputa, nō te reira hōʻēraʻa, e tomo ai rātou, ʻia faʻaora anaʻe atu mai te pae ʻūputa mai ʻōna atu, e haere atu ai ʻō mai, te auraʻa ra, e ora atu ai rāua i terā oraraʻa maitaʻi roa, mai te reira tā Ietu i faʻaʻite mai ia tātou, Ietu nō niʻa mai i te raʻi. Te reira te manaʻo tā, nā noa ra ʻia tāpeʻa noa mai tātou. E tā tātou ʻīrava, terā ia tā ʻoe i taiʻo iho ra, ʻīrava 25, ʻoia hoʻi, nō te pūʻoiraʻa paʻi, pāhono ʻoiʻoiraʻa i terā uiraʻa ē, nā hea paʻi ia te mau vahine, ʻia auraro rātou i tā rātou mau tāne. Te auraʻa ra, te niu i raro roa, ʻo Ietu Metia ia. E auraro te vahine i tā rātou mau tāne, i roto i terā, i roto i terā parau ē, ʻua auraro rātou i te Metia, e māramarama ra, e teie tāne i hōroʻahia mai, nā te Metia i hōroʻa mai, e te auraro ra i tā rātou tāne ra, tē faʻateitei ra i te Atua, tē faʻahanahana ra i te Atua, i te nā ʻō ra, e Atua maitaʻi mau ʻoe, ʻua ʻite ʻoe i te hōroʻa mai te mea tano nā mātou. Teie nei, mea nāfea te tāne i te haʻapāpūraʻa i te reira, terā ia, te tuhaʻa a te tāne ra, maoti rā, ʻo te hereraʻa ia i tāna vahine. Te tuhaʻa a te vahine, te auraro, tā te tāne tuhaʻa, nō te aha, nō te mea, nō ʻō mai te reira i te Atua ra, rāua toʻopiti atoʻa, atu atu i niʻa, ʻati atu i niʻa iho i te Atua, i niʻa iho ia Ietu, e auraro ia rāua, te tahi e te tahi, ʻia ʻite Ietu parau mai, tā ʻoe mea nā ʻoe, tā ʻoe mea nā ʻoe, rāua toʻopiti atoʻa ia, ʻia peʻe i te reira. ʻOia hoʻi, te vahine, ʻia peʻe i tā, ʻia auraro, e te tāne, ʻia here, e rāua toʻopiti atoʻa, nō te aha rāua i nā reira, nō tō rāua ia here, nō tō rāua ia here ia Ietu, here i te Atua, te uiraʻa ra, e aha te fāito o tō ʻōrua here, e nā te fāito o tō ʻōrua here i te Atua, e hōroʻa atoʻa mai i te fāito o tō ʻōrua here, te tahi e te tahi, e te auraroraʻa te tahi i te tahi, e te hereraʻa te tahi i te tahi. Mea nāhea tō te ʻĒtārētia riroraʻa mai ei vahine faʻaipoipo nā te Metia, tē taʻa ra ia tātou, e piti paʻi ia manaʻo i ʻō nei, tē vai ra te ʻĒtārētia ei vahine faʻaipoipo, e tē vai ra te Metia ei tāne faʻaipoipo. Mea nāfea ia te vahine i te riroraʻa mai, ʻĒtārētia i riroraʻa mai ei vahine faʻaipoipo? Nāna nei hinaʻaro atu, ʻaore mea nāhea. ʻAita, ʻia taiʻo anaʻe tātou terā mau ʻīrava tā tātou i taiʻo ra, ʻīrava 25, ʻīrava 26, ʻīrava 27, nō te mea, nā te Atua i hinaʻaro mai, e ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua i teie ʻētāretia, i teie vahine, e ʻua faʻariro iāna, nā hea parau, ei ʻētāretia hinuhinu, pōraʻo ʻore, te moʻa, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i rave mai i niʻa iho i teie nei vahine, e te tumu mau nō tō te Atua ia here, e parau anaʻe here tō te Atua, mea here mau, e ʻo tāna i hinaʻaro e haʻamāuruuru, ʻia māramarama paʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te Atua, mea here mau ʻōna ia tātou, e nehenehe ā tō tātou here i terā paʻi ia taime mātāmua faʻahinaʻaro atu ai tātou i te hōʻē vahine, ʻaore te hōʻē vahine i te hōʻē tāne, nehenehe atoʻa ra e muri mai, nehenehe paʻi ʻōna e marau, huru ē, te rāveʻa ra e vai tāmau noa ai, ʻeiaha e marau e tupu ra, ʻia pārahi noa ia i roto i te Atua. Te Atua, terā ia, ʻua here mau ʻōna, e te vahine ra, hinaʻaro atu ai ʻōna, nāna ia te faʻaotiraʻa ē, e aha ia tō ʻoe manaʻo i te huru, ʻia au i te huru o te Atua, e te ʻohipa tāna i rave mai, e te résultat, tō ʻoe paʻi huru i teie nei, i tā te Atua i rave mai. E reira ia ʻoe hinaʻaro atu ai, e ʻāpiti atu ai iāna. I roto i te haereraʻa mau, e te haʻapāpūraʻa nō te reira ʻāpitiraʻa, e ora hoʻi ia, mai tā te Atua e parau mai ra, mai tā Ietu e parau mai ra. ʻUa riro ia ei vahine haʻapaʻo maitaʻi, te reira paʻi haʻapaʻo maitaʻi, ʻaore e te haʻapaʻo maitaʻi ā, i te faʻaotiraʻa i te pae o te taʻata i teie nei, i te pae o te ʻĒtārētia. Māuruuru ʻorometua. ʻĪrava 25, noa atu faʻahitihia, tuatāpapa maitaʻi maitaʻi tātou, nō te mea e toru ʻīrava tā tātou e tuatāpapa i teie mahana. ʻĪrava 25, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E ʻua hōroʻa ia iāna iho ei taui. ʻAhani, te taeaʻe Sam, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E aha teie huru aroha tā Pauro e aʻo nei i te mau tāne nō tā rātou mau vahine? ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline, te uiraʻa, e faʻahiti ā tātou i te ʻīrava, nā reira, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine. Mai te aha te huru, nā hea ʻōna, e aha te hiʻoraʻa, e aha te rāveʻa, e aha te mau peu tāna e rave, nō te aroha atu i tāna vahine. I roto noa hoʻi i terā ʻīrava, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē modèle, parau tātou, ā. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. Teie nei, te hiʻoraʻa nō te mau tāne i teie mahana, mau tāne teretitiano, nā hea rātou ʻia here i te aroha atu i tā rātou mau vahine. ʻO Ietu ia te hiʻoraʻa. ʻO Ietu, e aha tā Ietu ʻohipa i rave nō te faʻaʻiteraʻa mai i te parau tōna here i te ʻĒtārētia. Teie nei, e parau nō te ʻĒtārētia, ʻo Pauro atoʻa terā e hōroʻa mai terā faʻahiʻoraʻa, faʻahōhoʻaraʻa, e faʻaauraʻa. ʻUa faʻaauhia te ʻĒtārētia mai te hōʻē vahine ra te huru. Teie nei, nā te Pīpīria te hiʻoraʻa e hōroʻa mai, e hiʻoraʻa ʻia nehenehe tātou te taʻata nei ʻia tuatāpapa, ʻia māramarama, e aha rā te faʻanahoraʻa. Teie nei, te parau nō tō Ietu here i te ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia, teie ia pupu taʻata tāna i faʻataʻa, e herehia e ana tāna e hōroʻa i tōna oraraʻa. E aha tā Ietu ʻohipa i rave? ʻUa tae roa i te hōroʻa i te pohe, fāriʻi i te pohe tātauro, nō te faʻaoraraʻa te taʻata e fāriʻi i te parau a Ietu. E fāriʻi i te faʻanahoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. E ʻo te fāriʻi atoʻa i te mau ture tā Ietu atoʻa i hōroʻa mai. Teie nei, e te mau ture atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, nō roto mai te Metua. E te reira mau ture, te reira mau faʻanahoraʻa, te reira mau arataʻiraʻa atoʻa, e ʻitehia i roto i te Pīpīria. Nō reira, terā te hiʻoraʻa tā te mau tāne e au ʻia rave, e aroha ai tāna vahine, e roto atoʻa te reira hiʻoraʻa, ʻia riro rātou e upoʻo, mai teie e upoʻo te huru, mai iā Ietu. ʻEiaha ia terā mau upoʻo, mai, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te ʻEfetia pene 5, mau ʻīrava mātāmua, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 20. ʻUa faʻaʻite mai ʻo Pauro, te mea maitaʻi, e te mea ʻino, te mea maitaʻi te au ʻia peʻehia, e tē nā ʻō ra, te mau haere e aroha o te Metia, ʻia riro ʻoutou mai te māramarama, ʻeiaha ʻoutou ʻia riro mai te pōiri, e ʻua ʻite mai atoʻa tātou, e ʻōhie nō tātou i teie mahana nei te ʻiteraʻa, e aha paʻi te haere i roto i te pōiri, e aha te haereraʻa i roto i te māramarama. Te māramarama tā te Atua e hōroʻa mai, ʻeiaha te māramarama ʻia au tā te hinaʻaro o te taʻata e hinaʻaro ra e faʻanaho mai tāna e arataʻi ra. Te māramarama o te parau nā te Atua, tē vai ra te mau mea e haʻapaehia, mau mea tiʻa ʻore, te mau mea peu taiʻata, te mau mea ʻeiaha te nuhu a te ʻava, ʻeiaha te mau porneia, pauroa te reira mau mea atoʻa. E haʻapae te reira. Terā ia te hiʻoraʻa tā te mau tāne e au ʻia rave, ʻia faʻatupu tō rātou here i te aroha i tā rātou mau vahine. Nō reira, tei roto pauroa i te Pīpīria, te oraraʻa mai, tei ia tātou noa rā te mau tāne, te mau metua tāne, te peʻeraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te reira. ʻO Ietu te hiʻoraʻa, e ʻaita atu. Māuruuru. Tē faʻahiti ra i te ʻīrava 23, e upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia. Pardon. E terā uiraʻa e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui, terā paʻi ʻīrava, e ʻua hōroʻa Ietu iāna iho ei taui. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Taratia pene 1 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻo tei hōroʻa iāna iho ei tūtia i tā tātou nei hara. Te parau terā nō Ietu Metia, ʻia ora tātou iāna i teie nei ao ʻino, ʻo tei au ia i tā te Atua, i tā tō tātou Metua i hinaʻaro. Tē taiʻo atu ra, ʻo tei hōroʻa iāna iho ei tūtia i tā tātou nei hara. ʻO vai tei hōroʻa ei tūtia nō tā tātou nei hara? ʻO te Metia ia. Terā e tano i terā parau e hōroʻa iāna ei taui. ʻUa hōroʻa ʻōna iāna ei taui nō te ʻĒtārētia, ʻo tāna i faʻariro ei vahine faʻaipoipo nāna. Teie nei, tē hōroʻa nei te reira ʻo Pauro i te reira hiʻoraʻa nō te mau tāne. ʻA tae hoʻi ē, nāhea ia? Mai te hea e huru te tāne i te hōroʻaraʻa iāna iho ei taui nō tāna vahine? ʻAhiri, ʻorometua? Nā reira, mea nāhea ia, huru e te uiraʻa, faʻatamaʻi e te uiraʻa, ʻia tātara ia tātou i te parau nō niʻa i te taui. Mea taʻa maitaʻi i roto i tō Pauro manaʻo, i roto i tāna hinaʻaro e faʻaʻite i te mau tāne, te parau ia nō te aroha, e te faito te aroha, tā rātou e au ʻia aroha i tā rātou mau vahine. Mai terā ʻia aroha, tā te Metia i aroha mai i te taʻata hara. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Mataio, i roto i te Mataio, te aroha o te Atua, tē nā ʻō ra ia ē, teie mau taʻata, teie mau taʻata e riro mai ei mau Teretetiano, e ʻere rātou i te mau taʻata Teretetiano i mūtaʻa iho ra, feiā ʻōrue hau, feiā rave hara, feiā pohepohe, tā tātou i taiʻo mai i roto i te pene 2, e tē parauhia ra ʻoutou i mūtaʻa iho ra, feiā ʻua pohe ʻoutou i roto i te hara, i te arataʻiraʻa a te mana nō teie ao. I teie nei rā, ʻua riro mai ʻoutou ei taʻata maitaʻi, nō te mea ia, te Atua tei haere mai i ō tātou nei, ʻaita tā te taʻata e rave, e tuatāpapa ra tātou i te ʻōmuaraʻa te taʻata hara, tei roto ʻōna i te ʻāpurima o Tātane, ʻaita ʻōna e matara iāna iho, ʻua maoti te Atua i haere mai, nā roto ia Ietu, nā Ietu i tātara. I teie nei, te matararaʻa tātou, tei niʻa ia tātou i terā purōmu, mai ʻAifiti atu, haere i roto i te fenua tapu. Tei roto ia tātou i teie nei ao, ʻua tiʻamā mai rā tātou, e te parau tā Ietu e parau mai ra, hinaʻaro mau ʻoe e pārahi i roto i te pātireia, ʻaita Ietu e nā hea parau e haʻavī, ʻaita e faʻahepo, tiʻa ʻoe noa ra ia te tiʻamā, nā mai ʻo Ietu, ʻo vau ia te ʻēʻa, e peʻe mai ʻoe iāʻu. E te peʻeraʻa e parauhia ra i te mau tāne, nō tō rātou huru, tā rātou e faʻaʻite atu i niʻa i tā rātou mau vahine, te parau ia nō te aroha, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine. Te mau vahine, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne. E mea nāfea, te mau vahine, hiʻo ia Ietu. Te mau tāne, hiʻo ia Ietu. Rā, te auraro, ʻua mea nāhea ʻo Ietu te auraroraʻa, e tauturu i te mau vahine, tē nā ʻō ra, i roto i te Firipi, te pene 2 e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua auraro maitaʻi Ietu mā te haʻapaʻo maitaʻi nā roto i te faʻaroʻo i tōna pāpā e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. ʻIa māramarama ia te mau vahine i terā auraro i tō Ietu, mai terā ia te huru te auraroraʻa o Ietu. E ʻia auraro na, ʻia auraro na paʻi tātou i te Atua, te hinaʻaro ia tātou e parau ē, nō te mea e Atua mana hope teie, e Atua paʻari, e Atua here, e Atua hāmani maitaʻi, e i niʻa i terā faito, e teie nei, nā hea paʻi, ʻaita paʻi e taʻo nō te parau, e nō reira te mea tano, nō te faʻaʻite paʻi i tōna teitei, terā ia te auraro ra ia tātou. Hōʻē te mau tāne atoʻa, tē nā ʻō mai ra, e auraro, e here, mai tā Ietu i here mai. Mea nāhea Ietu te hereraʻa mai i te taʻata hara nei, i tāna vahine? Terā ia, nā ʻō ra, haere ʻoe i niʻa i te tātauro, e reira ʻoe hiʻo ai. E aha te faito o te here tā Ietu i here mai? ʻIa pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻaita ʻōna i pohe nō te hōʻē mahana, nō te piti mahana. Te auraʻa ra, ʻua pohe ʻōna i terā pohe mure ʻore. Te auraʻa ra, ʻua pohe ʻōna i terā pohe mure ʻore. Te auraʻa ra, ʻua pohe, ʻaita ʻōna i nounou faʻahou iāna. ʻAita ʻōna i nounou i tōna ora. ʻAita hōʻē tafetafetaʻa i te reira vāhi, hōʻē tōpata ʻino nō niʻa iāna iho. Tōna ʻoaʻoa mau, maoti rā, ʻia ora ʻo ʻoe. Noa atu e pohe atu au ē, ʻaita tō ʻoe parau faʻahou, ʻo ʻoe rā, ʻia ora. I niʻa iho i te reira, i niʻa iho i te reira aroha, e anihia mai ai. ʻO vai tē nehenehe e tātara i terā aroha? Te auraʻa ra, terā te faito o te aroha, tā te Metia i aroha mai ia tātou, ʻaita e taʻo i raro aʻe i teie raʻi taʻatoʻa, e ā tau e ā hiti noa atu, nō te tātara, te reira atoʻa ia te aroha, tā te Metia e hinaʻaro ra ia tātou, mau tāne, ʻia māramarama, e aroha atu ai tā tātou i te mau vahine, te auraʻa ra, e aha ia te huru o tō ʻoe here, i te huru ia o te faito o tō ʻoe here, e tā ʻoe faʻaotiraʻa, e tuʻu ʻoe iā ʻoe nō te Metia, te faito atoʻa ia tā te Vārua Maitaʻi e arataʻi iā ʻoe, te faito e au iā ʻoe, ʻia faʻaʻite atu i niʻa i tā ʻoe vahine, tei te faʻaotiraʻa ia, mai te peu e tā ʻoe faʻaotiraʻa, nō te Metia ʻo 100 i niʻa i te 100, te auraʻa ra, e arataʻi atoʻa hoʻi te Vārua Maitaʻi i niʻa i te reira faito, te auraʻa ra, tātou hoʻi, nā tātou, nā te faʻaotiraʻa, tā te taʻata e faʻaoti, nō te vahine, e aha te faito o tāna tuʻuraʻa iāna i roto i te Metia, e auraro ai ʻōna, e te faito atoʻa ia, e aha atoʻa te faito tā te tāne i roto i tāna hōroʻaraʻa iāna nō teie Metua, e nehenehe ʻōna ʻia aroha atoʻa, ʻia au i terā faito tāna i faʻaoti ra, tei tā tātou noa faʻaotiraʻa. Pae hopeʻa roa, tei te faʻaotiraʻa a te taʻata e faʻaoti i mua i terā here tō te Metia, tā te Metia i faʻaʻite mai ia tātou. Terā here tō te Metia, terā ia tā tātou e tuatāpapa ra. ʻAita hōʻē faʻanahoraʻa i raro aʻe i te raʻi taʻatoʻa e ā tau e ā hiti noa atu nō te faʻaʻite, nō te hōʻē paʻi taʻata, ʻaore nā te hōʻē merahi, ʻia faʻaʻite, mai terā te aroha o te Atua, ʻaita ia, tei niʻa roa atu, tā tātou i ʻite noa, e aroha mure ʻore. E nō te hōʻē Atua Metia e te aroha mure ʻore, te auraʻa ra ʻia parau mai ʻōna, faʻaroʻo noa atu ʻoti, ʻaita e tuatāpapa ra, haʻamāramarama mai nō te aha, ʻaita, faʻaroʻo. Māuruuru metua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē ʻite ra ia tātou i te aroha rahi o te Metia i tāna ʻĒtārētia. E tāna ʻĒtārētia ra ʻo tātou ia te mau mero. E nō te mea ʻo tātou te mero, te tino o te Metia, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia ia. E tē ʻite ra tātou te faufaʻa rahi o te here o te Metia i tāna ʻĒtārētia. E tē faʻaue atoʻa mai ra ʻo Pauro i te mau tāne, ʻia nā reira atoʻa rātou i te here i tā rātou nei mau vahine, ʻia au i te Metia. Teie nei, e haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 26, ʻahani te taeaʻe ʻo Sam, tē nā ʻō ra te ʻīrava 26, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, ʻaita i faʻaea noa i te parau ē, e aroha, mai te Metia aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho i taui, tē vai ra te mau rāveʻa, tē vai ra te faʻaʻohiparaʻa. Tē terā ʻīrava, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna. ʻO vai te iāna ra? ʻO te vahine ānei, ʻaore ʻo te tāne? I te horoiraʻa pape, e te parau i aʻohia ra. ʻAhani, te taeaʻe ʻo Sam, e aha taua horoiraʻa pape parauhia ra, e aha tā ʻoe māramarama ra i roto i teie nei ʻīrava? ʻIa, māuruuru, māuruuru tuahine Adeline. E hou mai, hou tātahi mai i roto i terā ʻīrava 26, e taiʻo atu mai terā ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou ra mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. ʻO Ietu tei hōroʻa iāna iho ei taui. E parau mau, te parau nō te ʻĒtārētia, nā Ietu i haere mai haʻamau faʻahoʻi mai tāna ʻĒtārētia, e mai te taʻata hara atoʻa, e te parau atoʻa ra teie ʻo Mataio ē, i haere mai Ietu, ʻeiaha ʻia tāvinihia ʻoia, ʻua haere mai rā ʻoia ei tāvini. Nō te mea, te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia, te mau taʻata o te ʻĒtārētia i te haʻamataraʻa, i te ʻōmuaraʻa, tei roto rātou i te tātaivaraʻa, ʻua rātea i te Atua, ʻo ʻĪteraʻera ia i te tahito ra, ʻua haere mai rā Ietu nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te ʻĒtārētia. E ʻua rave Ietu i te taui, nāna i rave i te hoʻo. E nō tātou atoʻa ia te mau tāne i teie mahana, nā tātou e ʻatuʻatu te oraraʻa o te ʻutuāfare. E ʻia riro noa ia te metua vahine e faʻaʻohiparaʻa i te mau maitaʻi atoʻa e hōroʻahia atu i te ʻutuāfare, e maitaʻi te oraraʻa. Teie nei, haere mai tātou i roto i terā ʻīrava 26, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna. ʻO vai te haʻamaitaʻi, ʻo vai te tāmā, ʻo Ietu tē haere mai. E aha ʻia tāvinihia ʻoia, e tāvini rā. E aha tāna tāviniraʻa, nō te tāmāraʻa ʻia haʻamaitaʻi i te ʻĒtārētia. Mai te mau tāne atoʻa, e nā rātou e haʻamaitaʻi i te oraraʻa tā rātou mau vahine, i te ʻutuāfare, nō tō rāua tupuraʻa. Terā, ʻo Ietu te tāmā iāna, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia, i te horoiraʻa pape. Teie te parau nō te horoiraʻa pape, e aha paʻi ïa tōna faʻaauraʻa nō tātou paʻi i teie mahana, e hia paʻi te ʻĒtārētia e horoihia ai. Tāʻu noa mea e ʻite ra, te parau ānei nō te pāpetitoraʻa? Teie, te ʻohipa atoʻa ïa tā Ietu i rave, nō te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻua fāriʻi Ietu iho ʻia pāpetitohia ʻoia. E te pāpetitoraʻa faʻahopu, teie, te taʻata atoʻa, ʻia te tomoraʻa mai i roto i te ʻĒtārētia, te mau taʻata e ō, e faʻaō ïa, mai ia tātou ʻia faʻaō i roto i te hōʻē ʻĒtārētia i teie mahana nei, mea nā roto ïa i te pāpetitoraʻa. ʻO te reira nei te hōhoʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, nō teie parau nō te horoiraʻa pape, e au te ʻĒtārētia ʻia tāmāhia i te pape, maori rā e au te mau mero atoʻa, te mau tino atoʻa, te mau tāne, te mau vahine, e fāriʻi ʻia tomo i roto i te ʻĒtārētia a Ietu Metia, nā roto ïa i te pāpetitoraʻa, nā roto ïa i te tāmāraʻa, e tāmā ʻoia iāna, i te horoiraʻa pape, e te parau i aʻohia ra. Teie, muri mai i te pāpetitoraʻa, e tāmau noa iho ā te parau nō te aʻoraʻa. E nā vai e aʻo mai, nā Ietu, nā hea paʻi ïa Ietu tē aʻo mai ia tātou i teie mahana? Tē vai nei ïa te parau nā te Atua te Pīpīria, te parau aʻo nō te haʻapiʻi, nō te aʻo ia tātou, nō te faʻaʻite ia tātou, te ʻēʻa tei au ia tātou ʻia rave. Nō reira ia tātou i teie mahana nei, tē tuatāpapa nei tātou te Pīpīria, te tahi tuhaʻa, nō te fāriʻiraʻa tā Ietu ʻohipa e hinaʻaro tītau mai ra ia tātou. ʻAita anaʻe teie parau nā te Atua, nā vai e aʻo i te taʻata nei? E rave te taʻata i tōna hinaʻaro, e tē ʻite-atoʻa-hia nei i teie mahana, noa atu ā tē vai nei te parau nā te Atua, te Pīpīria, tē hāmani nei ā te taʻata i te mau fāpura, i niʻa i tō rātou mau manaʻo, nō te tātararaʻa i te tahi mau mea, i au i tō rātou hinaʻaro, i au i tō rātou hiʻoraʻa, e tō rātou haereʻa. Nō reira, te parau nā te Atua, te parau ïa tā te Atua, i au ïa terā ʻīrava nā, e pae hopeʻa nā ʻō ra, ʻīrava 25, i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui, e ʻua haʻamaitaʻi mai i tāna ʻĒtārētia. ʻUa riro noa, tē riro noa nei ā te parau nā te Atua, ei parau aʻo nō tātou i teie mahana nei. Mai roto i te ʻĒtārētia, mai nō te mau mero tātaʻitahi atoʻa ra. Māuruuru, māuruuru taeaʻe. Tē haere faʻahou ra te uiraʻa i mua. I au paʻi te ʻīrava 26 tā tātou e taiʻo ra, ʻia haʻamaitaʻi e tāmā, tē faʻataʻa mai ra ʻoe i te parau tā Ietu i haere mai nō tāna ʻĒtārētia. Ā? E tē tupu nei, tē tupu taʻa ʻē nei te faʻanahoraʻa i roto i te mau tāne i niʻa i tā rātou nei mau vahine. E ʻere ānei nō te māramarama ʻore i te hōhonu o te parau a te Atua, i nā reira ai rātou i hahi ʻē ai? ʻOia, ʻoia mau tuahine Adeline, nō reira, e mea, e tiʻa ia tātou i haʻamāuruuru i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, ā. Nō te mea te parau nā te Atua, ʻia taiʻo noa tātou nā niʻa iho, tē vai ra te tahi mau vāhi, ʻaita tātou e ʻite ra te hōhonuraʻa te mau manaʻo. E haʻamāuruuru te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e nehenehe e faʻatūʻati, e faʻahiʻo ia tātou te mau taʻo faufaʻa rahi roa i roto i te oraraʻa. E niʻa iho ra te parau, ʻo ʻoe te tāne, te upoʻo nō te ʻĒtārētia. Mea, ʻeiaha e haʻamoʻehia terā parau ē, mai te Metia atoʻa ʻo tē riro ei upoʻo nō te ʻĒtārētia. Teie nei, mai te peu ra, te metua tāne, tāna faʻatereraʻa, te riroraʻa mau nei ei upoʻo, ʻua faʻaauhia i te faʻanahoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, maitaʻi te oraraʻa. E ʻoaʻoa atoʻa ia te metua vahine i te auraroraʻa i te reira. Mai te peu ra te upoʻo, e arataʻi ra i te ʻutuāfare, tei niʻa iho i te tahi faʻanahoraʻa nō teie nei ao, te mau mea tā te Pīpīria, tā Pauro atoʻa i faʻahiti, roto i te ʻEfetia pene 5, mai te ʻīrava 3 e tae mai te ʻīrava 6. Mea rahi te mau manaʻo tiʻa ʻore, te parau nō te faʻaturi, nō te parau tiʻa ʻore, te ʻeiā, te faʻahiti parau faufaʻa ʻore, te mau parau haʻamāmā noa, mau mea ia o teie nei ao, e te fifi, te rahi, te hopeʻaraʻa o te reira, mai terā ia ʻaʻamu tā ʻoe, e nehenehe te ʻaʻamu, nei te ʻohipa i tupu i te hopeʻa hepetoma nei, e te hepohepo nei tō tātou tōtaiete, e mahana nei te faʻaroʻoraʻa i te reira parau. Terā rā, ʻua tupu. ʻUa tupu, e. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia ʻimi i tāna parau. E ʻere paha te mea ʻōhie roa, e tē vai ra paha te tahi mau vāhi tāfifi riʻi, ʻaita tātou e fāriʻi, ʻaita tātou e manaʻo ra, te manaʻo ra o te Atua, ʻia maitaʻi tō ʻoe oraraʻa. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe. ʻOrometua, tē haere faʻahou ra tātou i mua i niʻa i te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ʻei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, e te ʻino ʻore. E aha te huru o te ʻĒtārētia, e ʻorometua, e aha te huru o te ʻĒtārētia tā Ietu i hinaʻaro ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, e aha te huru o te ʻĒtārētia, i au i te hinaʻaro o Ietu. E aha te huru o te ʻĒtārētia, ʻia riro mai ʻoia, i au i tō Ietu hinaʻaro, e tā Ietu e rave mai ra. E te reira raveraʻa tā Ietu e rave mai ra i te ʻĒtārētia, ʻo te faʻaitoitoraʻa ïa, e faʻaitoitohia ra i te mau tāne, mai terā atoʻa ia ʻoutou, ʻia here i tā ʻoutou ra mau vahine, ā? Te tahi manaʻo atoʻa e nehenehe e tāpeʻa mai, i ʻō nei paʻi tātou e māramarama maitaʻi i roto i te mau ʻīrava tā tātou i parau iho nei ē, i te faufaʻa rahi o te oraraʻa faʻaipoipo, ā? Te tāne e te vahine ʻia tāʻatihia rāua, nā roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻōroʻa moʻa o te faʻaipoiporaʻa, arataʻihia e rāua e te Atua, arataʻihia e Ietu, arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, terā tā tātou e taiʻo i roto i te ʻīrava 18, e ʻere faʻahou nā te uaina, nā te hinaʻaro o te tino, nā te vārua rā, ā? E teie mau paraparau e parauhia mai nei, tē parauhia mai nei e tātou te mau taʻata Teretitiano, ʻo tei fāriʻi iā Ietu, e tā Ietu i parau mai, teie te mea, nō te mea fāriʻi ʻoutou iāʻu, mai iāʻu i arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, tē hōroʻa atu ra ïa vau i taua tāviri ra ia ʻoutou, ʻia arataʻihia ʻoutou e te Vārua Maitaʻi, e teie mau parau e parauhia mai nei i te mau vahine auraro, te auraʻa ra, nā te Vārua Maitaʻi ïa teie mau parau e parau mai nei, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i te tupu mau ra, mai tāna hinaʻaro mai ra. Te auraʻa ïa, tē ʻō nei tātou i te ʻīrava 26 e te ʻīrava 27, e tātararaʻa terā, e haʻamāramarama, e tautururaʻa i te mau tāne, ʻeiaha rātou, ʻia aroha rātou i te Mesia, e te ʻohipa tā rātou e rave i roto i taua aroha nō ʻō mai i te Mesia ra. Alors, te parau roa ʻīrava, te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoipo, te oraraʻa faʻaipoipo i rotopū i te tāne e te vahine, hōʻē ā ïa tōna auraʻa, e terā paʻi oraraʻa i rotopū i te Atua e te ʻĒtārētia, i rotopū i te Atua e te taʻata. Hōʻē ā auraʻa, te auraʻa ra, ʻua hinaʻaro te Atua e te oraraʻa i rotopū i te tāne e te vahine, ʻia riro mai terā ʻatiraʻa tāna hinaʻaro mai ra i rotopū iāna e te ʻĒtārētia. E terā ʻatiraʻa i rotopū iāna e te ʻĒtārētia, mai terā ïa ʻatiraʻa i rotopū iāna e ʻo Ietu. Tē parau ra Ietu ē, tei roto vau i te Mesia, e te Metua, e tei roto vau i te Mesia, i te Metua. Te reira hōʻēraʻa, te reira faito o te here, nehenehe e parau ē, ʻua tiʻaturi vau i terā, e ʻōna atoʻa ʻua tiʻaturi mai. Tē haʻamanaʻo ra tātou i terā ʻīrava, i roto i te mana, i roto i te Hepera pene 4, ʻīrava 10, e te Atua, ʻua tuʻu pauroa te Atua atoʻa i tōna tiʻaturi i roto iā Ietu, i roto i te mau ʻohipa tāna hinaʻaro e hāmani, e i roto i te taime a topa ai te taʻata i te hara, ʻua tuʻu pauroa te Atua i tōna tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, e nā Ietu e rave. E ʻua rave hope roa Ietu, e tae roa atu nei i te tātauro, ʻua parau Ietu ē, ʻua oti. Te auraʻa i ʻō nei, ʻia taiʻo na tātou i teie ʻīrava 25, 26, e 27, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna, ʻoia hoʻi, ʻia tuʻu Ietu iāna, ʻoia hoʻi, te ʻĒtārētia, i mua i tōna aro, i mua i te aro o Ietu, ei ʻĒtārētia aha, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻo ʻore, te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā e te ʻino ʻore. Te auraʻa ra, te mau tāne, terā ïa tā ʻoutou, nā hea parau ra, terā ïa tā ʻoutou hepoheporaʻa, terā ïa tā ʻoutou manaʻonaʻoraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa i te maitaʻi nō tā tātou mau vahine, ʻia maitaʻi roa, nō te mea tō tātou hinaʻaro, nō terā ïa Ietu, ʻia ineine maitaʻi ʻōna, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, nō te mea tē hinaʻaro tātou i tā tātou vahine, e ʻo tātou atoʻa, ʻia pārahi ʻāmui e te Mesia, ʻo Ietu tā tātou tāne faʻaipoipo, e tātou te vahine, nō te mea tē faʻaineine mai ra ʻōna i te hōʻē vāhi nō tātou, terā ïa oraraʻa, i hoʻi mai Ietu, faʻaora, haʻapārahi ʻōna ia tātou e pihaʻi iho iāna i roto i terā oraraʻa, faʻaʻitehia mai ra i roto i te ʻApotarupo pene 21, e te reira, ʻaita e hopeʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou, e aha ïa te huru o tō tātou tupuraʻa i roto i te reira oraraʻa, nā ʻoe, 100 atu te matahiti, miria atu te matahiti, tō tātou e tupuraʻa i roto i te maitaʻi. Nehenehe ānei tātou e hiroʻa, e aha ïa te faito o te maitaʻi ra, e aha tātou e nō te mea mea e ʻa tau e Haiti noa atu, e a muri noa atu. Terā ia te faʻaitoitoraʻa i te mau tāne, tā ʻoutou mea nā hopoiʻa, tā ʻoutou manaʻonaʻoraʻa, tā ʻoutou mau vahine, ʻia maitaʻi roa tō te Atua ʻia hinaʻaro nō tāna mau vahine. Nō reira ia te ʻenemi, e ʻita ʻōna e ʻāfaro i te taʻata mai te reira te huru, e haʻamou i ʻōna, e haʻamou ʻōna i te parau nō te oraraʻa faʻaipoipo, nō te mea, te oraraʻa faʻaipoipo, tē tano maitaʻi ia i niʻa i terā oraraʻa tā te Atua hinaʻaro mai e tupu i rotopū iāna, e tātou, tātou ei ʻĒtārētia nāna, ei vahine tāna, e faʻahinaʻaro mai ra, e tāna hinaʻaro mai ra, e faʻaipoipo nō te pārahi ʻāmui atu e ʻōna, i roto i terā oraraʻa mure ʻore. Māuruuru ʻorometua, māuruuru te reira, e manaʻo tō ʻoe taeaʻe Sam? Te tahi manaʻo pūʻoiraʻa atoʻa nei, i te mau parau e faʻahiti aʻenei, maori rā, ʻua riro te tāne e upoʻo nō te vahine, ʻia haʻamaitaʻi nō te aroha, ʻia tupu te maitaʻi i tō rāua ʻatiraʻa. Mea, e au atoʻa rā tātou ʻia hiʻo ātea paʻi i teie mahana, te parau nō tō tātou ʻutuāfare. ʻEiaha tō tātou hiʻo nō ʻo vau e tāʻu vahine, mea, e au atoʻa rā tātou pāʻatoʻa, ʻia hiʻo tātou i tō tātou mau hoa vahine, e tā tātou fētiʻi tamariʻi i muri mai. E aha mai te mau moʻotua, e aha paʻi te huru o te oraraʻa. Mai te peu hōʻē oraraʻa e metua noa mea ʻāfaro, e piʻi ʻāpiʻi i muri mai, e ʻite tātou e feʻaʻa, e fifi te oraraʻa o te tamariʻi, ʻaita te tamariʻi e hiʻo faʻahou mai. Nō reira, roto i te parau o Ietu e tāna ʻĒtārētia. E ʻere noa terā mau taʻata mātāmua i ō mai roto i te ʻĒtārētia, te mau taʻata atoʻa e ō mai, e fānauhia mai roto i te ʻĒtārētia, te mau terā uʻi, e terā uʻi, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te reira atoʻa te fā tē au tātou ʻia hiʻo. Tātou mau metua tāne, parau mau, tō tātou oraraʻa ʻatihia e tā tātou mau hoa vahine, mea tā tātou fētiʻi tamariʻi i muri mai e fānau mai, e aha tō rātou huru roto i te oraraʻa i te ʻutuāfare. E ʻia tae mai te mau moʻotua, tē vai ra rānei terā ʻatiraʻa, e vai tāmau, ʻaita ānei e riro e mea ʻoaʻoa, nō te hōʻē metua tāne, paʻari ʻia tae mai te mea ʻia riro mai e pāpā ʻū mā, e māmā ʻū mā, ʻaita ānei te ʻoaʻoa, e oraraʻa ʻoaʻoa maitaʻi atoʻa, ʻia ʻitehia i rotopū i te mau moʻotua, ʻia tae mai rātou i roto i teie nei ao. Raro aʻe hoʻi tō tātou tiʻaturiraʻa, roto i tā tātou arataʻiraʻa. Nō reira, te parau, e ʻere noa roto tāne i te vahine, nō te uʻi tamariʻi atoʻa rā i muri mai. E nō reira, te hiʻoraʻa a Ietu i tāna ʻĒtārētia, e ʻere noa nō terā ʻĒtārētia tāna i haʻamou i roto i te anotau te mau ʻāpōsetolo, nō te mau ʻĒtārētia, te mau taʻata atoʻa e ō mai roto i te ʻĒtārētia, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Te reira atoʻa te manaʻonaʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra, roto i te parau, ʻua hōroʻa Ietu i te taui, ʻo ʻōna iho te taui. E terā taui, haʻapāpū atoʻa mai te parau nā te Atua, nō te mau uʻi taʻata atoʻa mai te anotau mai mau ʻāpōsetolo, te tau Ietu, e tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, te tahi mau taime, te parau, manaʻo paha tātou, ʻaita, te parau nō nei e hoʻi mai Ietu, ʻaita ānei e hoʻi tau teie nei. ʻEiaha tātou e fiu i te tiʻairaʻa, nō te mea, te Atua, tē faʻaʻoromaʻi mai ra te Atua, ʻia nehenehe te rahiraʻa aʻe te mau taʻata te fenua nei, ʻia fāriʻi iā Ietu, e ʻia tomo i roto i taua ʻĒtārētia ora nāna ra. ʻEiaha te parau nō terā mau tino faʻaroʻo tā tātou e vai nei. Roto rā terā ʻĒtārētia hinuhinu e te pōraʻo ʻore, te tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, tō tātou Faʻaora, e ʻoia tē hoʻi mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, nō te faʻaoti hope roa ra, te parau nō te hepohepo e vai ra i roto i teie nei ao, tē faʻatupuhia i te hara, nō te tāmāraʻa i mau mea atoʻa. Te reira atoʻa te tahi fā tē au ia tātou ʻia hiʻo, e ʻia tūtonu atu i tā tātou tītauraʻa. Māuruuru te taeaʻe Sam. Tē ʻite ra tātou, ʻua ʻite tātou ē, ʻua parauhia, ʻua pāpaʻihia i te Pīpīria, e ʻo Ietu te tāne faʻaipoipo. E tē fātata mai nei te hoʻi mai. ʻUa haʻamau ʻōna i te hōʻē ʻĒtārētia nāna, ʻoia hoʻi, ʻo tei māʻiti iāna. ʻIa au paʻi te ʻīrava i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. Tē parau ra paʻi, aroha mai te Atua i tō te ao nei, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. E mai te peu ē ʻua māʻiti ʻoe iā Ietu, māʻiti ʻoe i te Metia, ʻua riro mai ʻoe i tēnā taime ei mero nō tāna ʻĒtārētia, e taua ʻĒtārētia ra ʻo tāna i faʻaineine, nāna i faʻaineine. Nā te Metia hoʻi i faʻaineine taua vahine faʻaipoipo ra, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia. ʻO tā tātou i ʻite ra, i roto i te ʻīrava 26 tē nā ʻō ra ē, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoe iāna. Nā te Metia hoʻi e haʻamaitaʻi mai, nā te Metia hoʻi e tāmā, nā te Metia hoʻi e horoi i te pape. E nāna, mā te parau i aʻohia ra. E tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna e tuʻu ʻoia i tāna vahine faʻaipoipo, ʻoia hoʻi taua ʻĒtārētia ra, i mua i tāna aro. ʻIa riro ei ʻĒtārētia hinuhinu. Hinuhinu, mā te pōraʻo ʻore, te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, ʻeiaha e ʻino ʻaha e vai ra i roto. Te auraʻa, te faʻaineine, te faʻaineine noa ra te Mesia i tāna ʻĒtārētia. ʻIa riro mai e ʻĒtārētia hinuhinu e te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore. ʻIa tae ana i taua mahana ra hoʻi mai ai, ʻa tupu ai taua ʻōroʻa faʻaipoipo ra, ʻo tā tātou i ʻite atu i te ʻApotarupo pene 21. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te māramaramaraʻa mai i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E haere ā tātou i mua, ʻorometua Freddy, ʻahani, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē hiʻoraʻa i roto i te Ezekiela pene 16, i te ʻīrava 1 tae atu i te 14. E aha te tūʻatiraʻa o taua ʻāʻamu nei vai ra i te Ezekiela pene 16, i te ʻīrava 1 e tae atu i te 14, e i niʻa i teie nei tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana. ʻOia, e aha te tūʻatiraʻa i roto pū i terā parau faʻaʻitehia ra i roto i te Ezekiela pene 16, mai te ʻīrava 1, tae roa mai te ʻīrava 14, e teie tuatāpaparaʻa tā tātou e tuatāpapa nei i teie mahana, i niʻa i terā upoʻo parau ē, ʻĒtārētia vahine faʻaipoipo a te Mesia, tuhaʻa hōʻē. E tē haʻapāpū faʻahou ra vau i teie taime, e terā faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra i te mau tāne, ʻia aroha rātou i tā rātou mau vahine, ʻo te oraraʻa ïa tā te Mesia e ani mai ra ia rātou. E tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa, nā rātou ïa paʻi, ʻoia hoʻi, ʻo te Mesia ïa. ʻO te Mesia, ʻia ʻite i te ʻīrava 26, ʻo te Mesia ʻo tē hōroʻa iāna ei taui, e ʻo tei rave, mai terā e parauhia mai roto i te ʻīrava 26, e te ʻīrava 27. Teie nei, te tiʻa o te Mesia i raro nei, ʻo maoti rā, ʻo te tāne ïa i roto i te ʻutuāfare, e terā ïa te huru o te oraraʻa tā te Mesia e hinaʻaro mai ra i te tāne nō tāna vahine, mai iāna Ietu ei tāne nō tāna ʻĒtārētia, maoti rā, te auraʻa, te hepoheporaʻa teie tāne i te mau mahana atoʻa o tōna oraraʻa, ʻia maitaʻi roa tāna vahine, ʻaita hōʻē manaʻo nō te hāmani ʻino, nō te hana atu ā, ʻia maitaʻi roa, nō te mea, e māramarama atu ra i tā Ietu e tītau mai ra, e riro mau ai ʻōna e upoʻo, e upoʻo paʻi ïa nō tāna vahine, i roto i te parau nō te hāmani maitaʻi, e nō te aupuru, ʻia maitaʻi roa teie vahine, nō te mea, nō tōna here i hinaʻaro ai ʻōna i teie vahine, ʻia ineine maitaʻi, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, nō rāua toʻopiti atoʻa ïa, e faʻaipoipo atu ia Ietu, e pārahi ʻāmui atu, e ʻo Ietu, i roto i te fenua ʻāpī, i roto i terā oraraʻa ʻoaʻoa roa. Teie nei, haere na mai tātou i niʻa i teie pene 16 ʻApotarupo, hōʻē ariʻi huru, hōʻē auraʻa, tē nā ʻō ra, e ʻāʻamu teie nō Ierutarema, faʻarirohia ʻōna mai te hōʻē ʻaiū i te fānauraʻahia mai, ʻaita i tāuʻahia atu, e tae roa atu ra i te mahana, ʻua tāpae ʻōna i niʻa i terā faito e au ai iāna, e au ai paʻi iāna ʻia ora i te oraraʻa faʻaipoipo. Haere mai ra te Atua, ʻite mai ra te Atua, tuʻu mai ra te Atua i tōna ʻahu i niʻa iho, e tāpoʻi e parau paʻi iāna terā, nō tō te Atua hinaʻaro, faʻahinaʻaro iāna. E tē nā ʻō ra, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua tāmā, ʻua faʻaʻahu iāna, ʻua hōroʻa. Terā tō te Atua hinaʻaro i tāna ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi, e te mau tāne, e te mau taʻata, e fāriʻi ia Ietu, riro mai e ʻĒtārētia. Nō te tauturu paʻi tātou ē, terā tō te Atua hinaʻaro. ʻUa hinaʻaro mau te Atua ia tātou. Mea faʻahinaʻaro mau te Atua ia tātou. E Atua teie e faʻahinaʻaro mai nei ia tātou. Nō te mea tē hinaʻaro ʻōna ʻia pārahi, ʻia ora ʻāmui atu tātou e ʻōna. E ʻua faʻataʻa ʻōna i te mau mea atoʻa, nō tō tātou oraraʻa, i te taime tātou e tāʻatihia atu ai iāna, nā roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, terā ïa oraraʻa maitaʻi roa. E terā maitaʻi roa, terā paʻi tā tātou e tāmata ra i te maitaʻi. E maitaʻi tātou e 100 atu te matahiti, e maitaʻi tātou e 1000 atu te matahiti, e miria atu te matahiti. E aha paʻi te huru o te faito o te maitaʻi e ora, e noaʻa mai ia tātou, e nehenehe ana tātou e feruri ʻia tae na paʻi i roto i te tau mure ʻore. Teie nei parau te maitaʻi o te Atua, terā ïa, faʻaʻite-atoʻa-hia mai ra. ʻIa taiʻo na rā tātou i te pene, i te ʻīrava 16, te vāhi peʻapeʻa, i te mea ïa te vahine ʻo tei faʻaauhia ia Ierutarema, e aha ʻōna, eʻita paʻi ʻōna e hinaʻaro i te Atua, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra, e rave ʻōna i te mau ʻohipa tano ʻore. Nō te ʻĒtārētia, tō te Atua hinaʻaro, ʻia māramarama ra tātou i tōna maitaʻi rahi tāna e tāna paʻi e faʻaineine mai ra, nā hea paʻi ia tātou e ʻore e hinaʻaro ʻia pārahi noa atu i pīhaʻi iho iāna a muri noa atu. Māuruuru ʻorometua, māuruuru e māuruuru roa. Tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai, e hiʻoraʻa ʻoia hoʻi, te ʻĒtārētia, e vahine faʻaipoipo ia nā te Mesia, te tuhaʻa mātāmua te reira. Tē ʻite ra tātou te ʻīrava 25, ʻīrava 26, 27, te faʻanahoraʻa tā te Mesia, ʻia here anaʻe ʻōna i tōna here i te ʻĒtārētia. Nō tōna here i te ʻĒtārētia, tē hōroʻahia mai ra te mau rāveʻa i muri mai. ʻOia hoʻi, ʻua hōroʻa ʻoia iāna iho ei taui nō teie nei ʻĒtārētia, nō teie nei vahine faʻaipoipo tāna. E tē nā ʻō atoʻa ra, ʻua haʻamaitaʻi ʻoia i tāna ʻĒtārētia, ʻua tāmā ʻoia iāna, e ʻua horoi ʻoia i te pape, e te parau i aʻohia ra. E tē nā ʻō atoʻa ra, ʻua tuʻu ʻoia iāna, ʻoia hoʻi taua vahine faʻaipoipo ra te ʻĒtārētia, ʻua tuʻu Ietu, te Mesia iāna, i mua i tāna aro. E tē nā ʻō ra, e ʻĒtārētia hinuhinu. Mā te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru. E ʻia moʻa noa taua ʻĒtārētia ra, ʻeiaha rā te ʻino ʻia vai roto. Te auraʻa, ʻua tāmā maitaʻi te Mesia i tāna ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi tāna vahine faʻaipoipo. ʻAita te ʻōroʻa faʻaipoipo i tupu atu ra, e tupu rā i mua nei. Terā rā, ʻua rave ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa nā mua, nā mua roa. ʻIa nehenehe te viʻiviʻi o tāna vahine faʻaipoipo, ʻo tāna i faʻariro ei vahine faʻaipoipo nāna, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe te viʻiviʻi ʻia tāmāhia nā mua, hou ʻa faʻaipoipo atu ai. Nō reira, e teie te hiʻoraʻa tā Pauro i hōroʻa mai i te mau tāne, nā reira atoʻa rātou i tā rātou mau vahine. Nā reira atoʻa rātou i te here i tā rātou mau vahine. Mea nehenehe mau taeaʻe, mau tuahine, teie nei mau faʻanahoraʻa, teie nei mau manaʻo tā Pauro, teie aʻoraʻa tā Pauro i hōroʻa mai nei i te mau tāne. Te hiʻoraʻa tāna e hōroʻa mai ra, ʻoia hoʻi te hiʻoraʻa ia tā te Mesia e hōroʻa mai ra. E ʻia here anaʻe ʻoutou te mau tāne i tā ʻoutou mau vahine, e au ia ʻia here, ʻia au i te hinaʻaro o te Mesia. ʻEiaha rā i te hinaʻaro o te taʻata o teie nei ao. ʻIa here rā ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, ʻia au i te hinaʻaro o te Mesia. E i reira atoʻa paʻi te vahine e nehenehe ai e auraro mai iā ʻoutou i te mau tāne. Nō te mea, e ʻoaʻoa ia ʻōna i roto, nō te mea, nā te aroha o te Atua, nā te hiʻoraʻa a te Mesia i hōroʻa mai, e arataʻi ra i tō rāua oraraʻa. Nō reira, teie, ʻua tāpae tātou i te pae hopeʻa o teie nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tiʻaturi nei mātou, noa atu paʻi te poto o te taime, e ʻua māramarama ʻoutou i te tahi tuhaʻa, e te hōhonuraʻa o te parau a te Atua, ʻia nehenehe teie aʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, e tauturu te mau tāne, te mau vahine, te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, e faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou, e tē parau faʻahou nei mātou ē, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, e māuruuru rā, e nā tō tātou ʻorometua Freddy e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa. Māuruuru roa. Nā reira, e faʻaoti tātou, pure tātou, ʻoia mau, e ʻApā, tē ʻoaʻoa rahi nei tō mātou ʻāʻau iā ʻoe, nō tā ʻoe mau faʻaitoitoraʻa, tā ʻoe mau tautururaʻa iā mātou, ʻia maitaʻi roa atu mātou i roto i tō mātou tiʻaraʻa tāne ānei, ʻaore rā vahine ānei, i te peʻeraʻa atu i tā ʻoe ra mau arataʻiraʻa, tā ʻoe ra mau aʻoraʻa, nā roto i te māramaramaraʻa atu ē, nō te mea e Atua maitaʻi roa ʻoe, e tā ʻoe mau parau atoʻa e faʻaitoito mai nei mātou, e mau parau maitaʻi ia, roa atoʻa ia, e auraro mātou i te reira, e maitaʻi roa atoʻa ia te noaʻa iā mātou, e riro atoʻa ai mātou i te reira taime atoʻa, e maitaʻi, nō te feiā atoʻa e faʻaʻati mai nei iā mātou i te fāriu, ʻāmui atu mātou, mātou e rātou pāʻatoʻa, e tō te raʻi, tō te fenua iā ʻoe, i te haʻamoriraʻa atu, e te ʻārueraʻa atu iā ʻoe, nō te mea e Atua maitaʻi mau ā ʻoe, e ʻita roa ā ia parau. Nō reira, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro tō mātou Atua, e ʻia tupu hope roa, e te hanahana, nō ʻoe ia, e nō ʻoe anaʻe rā, nō te mea, nō ʻoe hoʻi te hau, e te mana, e te hanahana, tā mātou e pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.